Dandan kayak begini nih, apa baik kita pakai, boro-boro dicolek. Oh iya ya, gua mau main engkoan ini, duit gua mana? Ya Allah, astagfirullahaladzim, recehan, duit gua dikentit. Dia lu, Bang, Bang Awin, tuh begitu tuh laki aye modelnya. Kalau main kalau ngambil duit tuh main seenak bronya aja. Dia kagak tahu apa kita boleh ngumpulin nih seperak dua perak buat engkoan ngaji, buat belanja. Kita kagak dimpanin sama dia, disuruh dagang baik. Udah gitu enak banget. Wah ya gini makan bagian bagaimana kudu kerja yang keras biar duit kita banyak, biar belanja ini kena itu kena. Ini mah burung baik yang dibakal main. Kagak peduli hujan, kagak peduli apa tuh panas, kagak peduli tuh geledek bunyinya kayak geledek, tetep baik burung yang dibakal main. Mending cakep tuh burung, udah burik, dekil. Pernah lagi malam rebo kita dibangunin tengah malam buta, hampir aja tuh laki kita bacok. Kurang ajar banget, kagak sopan banget, kagak sopan Pak. Cara kita sebagian bini orang pengen disopanin, bangunin bini jam 2 tengah malam begini nih. Malu, bangun malu. Pakai kaki Pak, kurang ajar banget, udah kagak ngempanin, kagak mau kerja pakai kaki, terpaksa kita bangun. Astagfirullahaladzim. Itu namanya sopan itu. Itu kita disuruh bangun tengah malam, cuman disuruh ngeliatin burungnya doang. Tuh burung masih hidup, apa lemes, apa udah mati. Begitu, kita udah danan kayak begini, pengen banget dicolek, pengen banget dicemplakin sama laki, kagak. Burung baik terus yang dimainin. Nih, saya kagak tahu nih pergi kemana nih. Bang, Bang Aweng, awas lu ya, kalau nongol gua bejek lo. Kita dikerjain terus. Tuh kan, noh. Lihat tuh. Papa pulang. Bener kan, burungnya betu yang mainin jebol ke sana kemari. Bang, kerja, empan ini kita. Lihat gak dikit-dikit. Lu kan udah kerja, ngapain lu ngurusin kerja? Burung lebih bagus. Burung baik. Tini, dengerin ya. Ini burung tuh burung bertuah. Ini sebenarnya ada 3 nih burung nih. Burung ada 3. Yang ini nih, yang hijau. Yang hijau gue kasih nama udah nih, Winky, tau gak lo? Nah, ini nih yang agak coklat, agak gondrong. Gue ini nama Edi. Edi. Yang satu terbang ini. Bondol udah bulunya gak ada. Bang, ayo tahu. Terserah abang mau suka apa. Nyesel sih kagak. Ayo nih dinikahin sama dia. Duit boleh ngentit. Burung yang dibeli, kita mau minta juga orang dibagi. Gue sih. Ya Allah. Ini dengerin. Iya, denger. Sekarang gini aja. Ke PRJ bulannya Juni. Di sono banyak pameran. Tini yang kece, sono gih beli bikin kopi. Ogah, ngempanin aja kagak nyuruh beli bikinin kopi. Duitnya aja dari kita boleh keliling dagang. Sembarangan. Ini masih kerja sono kerja. Hah? Kerja. Iya. Kerja Bang. Gua pengen banget timpanin sama lu bertahun-tahun. Burung. Aduh sayang, jangan. Kita udah jadi cakep banget nih Bang. Dicium ke dikit, boro-boro. Ini burung kesayangan. Burung dari zamannya Sriwijaya. Lu ngerti Sriwijaya? Iya. Ini burung lu Pajajaran Tini ya. Lu jadi bini gak ngerti-ngerti soal laki. Marah nih, marah ngerti gak? Jadi marah nih. Oh bener-bener nih, mesti kurang ajar. ajar mesti diajar. Kalau udah kurang ajar mesti diajar. Nih rasain. Nih. Ampun, nih. Bang. Apaan ampun-ampunan? Ampun, Bang. Nih, Iya. nih ngerti nggak nih? Bang, tolongin apa kita ya Allah. Bang. Nih yang ini. Waduh. Waduh. Apalagi? Waduh. Udah dah, ampun Bang. Waduh, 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 waduh. Astagfirullahaladzim. Woi, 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 woi. Stop. Apaan lagi nih? KDRT nih, KDRT. Apaan tuh KDRT? KDRT kekerasan dalam rumah KDRT, tangga. KDRT. KD Krisdayanti. Bukan. Apaan? Kekerasan dalam rumah tangga. Keras-keras. Oh, lu mau ikut campur urusan rumah tangga gua? Ini aye. Yang keras-keras di sono no. Kalau udah manteng, udah keras. Ngerti nggak lo? Eh, Kalau sampai ikut campur rumah tangga gua bikin bonyok lu. buset. Belakangan lu ya. Urusin aja no. Eh, ini bukan Sensus. Jerman sama Yunani, buset ya bro. Sensus. Iya, iya. Sensus mau Oke. pemilu, capek, no. Stop. Capek gue ngurusin warga kayak gini. Ya udah, lo pada berantem lagi dah. Tek. Coba tuh RT lagunya kayak begitu Bang ya, ya Bang ya. Iya. Lah mau campurin urusan rumah tangga kita. Wah, kagak bisa Bang. Nggak bisa. Bener nggak bisa. Kalau sampai dia ikut campur urusan rumah tangga kita, bonyok yang ada. Gua gebok. Lah. Golok gua tajem Bang di dalam. Lu ngomong aja. Lah emangnya? Lah itu burung, wah iya bener. Burung-burung kesayangan gue nih, Tini ini. Burung Mati dah kesayangan gua. gue. Urusan kita belum kelar, Tini. Apa ini? Bang. Nih, ah, nih, nih. Nih, nih, nih. Ampun Bang, ampun. Awas nih. Eh takut buat yang lagi. Ya. Bodoh amat ya. Sayang, obatin nih, obatin. Biar sembuh. Iya. Dasar laki kurang ajar, samber geledek. Udah kagak ngempanin kita digebukin. Kita dipiara dari pitik sampai segede gini orang tua kita kagak berani gebukin.